ciptaan Nabi Adam. Watée geujak cipta Nabi Adam lé Allah. Ya, halaman 4. Ya. Jadi, watée Allah keuneuk cipta Nabi Adam, han mulus-mulus laju. Iban cit dawa lé. Ngon soe dawa? Ngon Iblih. Watée Allah keuneuk peugét Nabi Adam, beungéh Iblih. Jadi, geutanyoe gohlom geupeugét lé Allah, geutanyoe manusia gohlom geupeugét lé Allah, ka na ureuëng beungéh. Jadi, hana peue, umai lôn beungéh lé si nyoe, lôn beungéh lé si jéh, hai eu lôn, hai eu jéh. Meugohlom geupeugét mantong ka na ureuëng beungéh geutanyoe manusia. Ya, Iblih. Maka ketika Allah neupeugah, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lam Al-Quran ayat 30 surah Al-Baqarah. Ha, keunan baca-baca Al-Quran lam Al-Baqarah surah ayat 30, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Neuhôi dumna malaikat watée nyan, gohlom na Iblih. Gohlom nyang beunama Iblih, gohlom nyang nan Iblih. Watée nyan hana lé Iblih. Soe cit? Malaikat Azazil. Nyan, Azazil. Ya, meunan. Jadi, ha? Halaman 4. Ya. Babu sani fi khalqi Adam. Bak masalah penciptaan Nabi Adam. Jadi, watée Allah neuhôi dumna malaikat, ketua malaikat watée nyan Azazil, yaitu Iblih. Iblih ketua malaikat watée nyan. Ya, yaitu Azazil, di gohlom geuhôi Iblih. Ya, meunan, gohlom geuhôi Iblih. Tetapi Azazil. Azazil nyoe raja daripada malaikat. Ketua daripada malaikat. Malaikat geubeuet bak Azazil nyoe 24.000 thon. 240, 54.000. Pokok jih meunan. Dumnan treb malaikat geubeuet bak Azazil. Jadi malaikat nyoe gurée, Azazil nyoe Iblih nyang nan jih Azazil, gurée daripada segala malaikat. Jadi, kareuna jih ketua, jadi ketua keu na hak reman, hak wewenang. Nyan, ijih lam syeuruga teubiet tamong. Lam syeuruga teubiet tamong, ho ijak teuseurah, hai jih ketua. Hai awak mak gunci keu nyang ho ijak, bebas. Itamong lam kantô nyoe jeuet, lam kantô jéh jeuet. Ya, meunan. Trok keudeh bak arasy ijak. Bak saboh uroe trok keudeh bak arasy, nyoe bék lé tapeugah ban ka geucipta Nabi Adam, tapeugah lé sigohlom geucipta. Trok treuk keudeh bak arasy, ikalon lé Azazil nyoe, lé raja malaikat nyoe. Akan na salah sidroe, satu golongan daripada malaikat nyang akan dilawan Allah, akan dimumusoh droe ngon Allah. Ya, meunan. Ikalon lé Azazil, hana geupeugah soe malaikat nyan. Jadi, kareuna jih ketua, meutreun ijak peugah bak aneuk murit jih, bak aneuk buah. Watée seumeubeuet aneuk murit, watée seumeubeuet aneuk buah, ipeugah, "Bunoe na lôn lewat bak arasy, na lôn jingeuk bak arasy nyang bahwasanya akan na daripada golongan geutanyoe malaikat." Padahai geutanyoe malaikat nyoe ureuëng nyang meutasbeh, ureuëng-ureuëng nyang meuibadat sabe keu Allah. Teutapi akan na nyang akan meumusuhi, nyang meudawa, nyang meupake ngon Allah. Nyang ikalon lé Azazil watée nyan, hana iteupeue droe jih. Ya, hana iteupeue droe nyan. Tinggai kheun bak aneuk buah, kheun aneuk murit. Jadi awak droe keuh mandum, mandum-mandum ibadat beutiga, tobat, oleh mandum-mandum sabe-sabe meutasbeh keu Allah. Sabe-sabe pujoe Allah. Bék sampai geutanyoe teumeureuka ngon Allah. Jadi jih gadôh peuingat gob droe tuwoi. Ya. Jadi asai meurumpok aneuk murit hai bék lé-lé mandum-mandum meutasbeh, peuleu tasbeh keu Allah, beuibadat keu Allah. Gadôh peuingat droe sehingga droe jih Azazil han jiteumeung ibadat. Gadôh peuingat gob, han jiteumeung ibadat. Sehingga watée Allah geuhôi dumna malaikat, ban geuhôi dumna malaikat, "Idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ilôn hai malaikat-malaikat banmandum, lôn akan lôn peugét salah sidroe di donya nyoe. Fil ardi, lam donya, lam bumoe, khalifah, yaitu sidroe khalifah. Nyan gohlom geupeugét Nabi Adam. Barô keuneuk peugah, ilôn keuneuk peugét, yaitu khalifah. Peue seuôt lé Iblih, lé Azazil nyan? "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Ya Allah, Droeneuh keuneuk peugöt sidroe makhluk nyang mana makhluk nyan akai meulhö, akai meupaké, akai meupoh-poh sabe keudroe-droe. Wa yasfikud dima, dan akan meuroro darah, ya Allah. Diseuôt lé Iblih. Diseuôt lé Azazil nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, Droeneuh keuneuk peugöt manusia, keuneuk peugöt sidroe makhluk nyang mana makhluk nyoe singoh akan dimeulhö sabe keudroe-droe. Akan dimeupaké adoe ngon aduen, akan dimeulhö hana meugöt-göt, akan dimeuroro darah manusia nyoe sabe keudroe-droe. Sabe keudroe-droe meuroro darah, ya Allah. Keupeue nyak peugöt manusia rét, bah kamoe mantong. Kamoe-kamoe sabe-sabe meutasbeh keu Droeneuh, meuibadat keu Droeneuh. Nyang hana peue nyak peugöt lé rét manusia nyoe, ya Allah." Nyan dikheun lé Azazil watée nyan. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Bèk nyak peugöt lé rét, ya Allah, kaseb ngon kamoe mantong. Nyan seuôt lé Azazil watée nyan. Sehingga neuseuôt lé Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Hai, Lôn leubeh teupeue dibandingkan gata, neukheun lé Allah. Beungéh Iblih watée nyan. Beungéh Iblih. Keupeue peugöt makhluk laén lé, seb kamoe mantong ngon peureté-peureté malaikat nyoe. Ya, meunan. Sehingga di Allah neuyue walah malaikat, ketua-ketua malaikat, Jibril, Mikail, Israil, Israfil, neuhôi lah malaikat Mikail. Nyoe ka lôn peugah, inoe barô tabaca kitab. Neuhôi malaikat Jibril, "Ya Jibril, gata treun keudeh u bumoe aci jak cok siat, yaitu tanoh untuk lôn peugöt sidroe manusia." Göt, malaikat na meuntah-meuntah. Treun malaikat Jibril keunoe u donya, bak geujak cok tanoh, iseuôt lé bumoe, "Soe gata?" Seuôt lé malaikat Jibril, "Lôn Jibril." Malaikat, "Oh nyoe, peue na hai peureulée that?" "Amanah Allah geuyue cok tanoh keuneuk peugöt manusia." Ya. Iseuôt lé donya, peue neupeugah? Keuneuk cok tanoh keuneuk peugöt manusia. Lheueh geupeugöt manusia singoh jih ijak-jak ateueh rhueng lôn. Óh lheueh meulhö-meulhö, óh lheueh meuroro darah ateueh lôn. Jak woe keudeh jak. Idhôt malaikat lé bumoe. Ya, kreueh. Ka keuh malaikat ka idhôt, peue neuseuôt lom. Beudôh malaikat jak bak Allah keulayi. Óh lheueh geuyue jak malaikat Mikail meunan cit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tanyong lé bumoe, "Peue na peureulée, peue na hai?" "Amanah Allah geuyue cok tanoh keuneuk peugöt manusia." "Oh, han seb ngon sidroe ka kudhôt trok laén sang, eh?" Trok laén. Bèk tacok tanoh, bèk tapeugöt, bèk tacok tanoh keuneuk peugöt manusia, cok surot jak woe keudeh. Bèk peugöt manusia ngon tanoh lôn. Surot lah malaikat Mikail, hase kreueh that bumoe. Óh lheueh geuyue jak malaikat Israfil meunan cit, jak malaikat Izrail. Nyan malaikat paleng bingkeng. Malaikat paleng juai hi nyang keuh Izrail. Nyan hana takalon lah, watée maté teuh teungoh takalon. Ya, ya. Jak malaikat Izrail bak bumoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na hai?" Ya, "Lôn Izrail, amanah Allah geuyue cok tanoh, geuyue cok tanoh inoe bumoe keuneuk peugöt makhluk, yaitu Nabi Adam." Iseuôt lé bumoe, "Ai, lhée droe ka kudhôt, peue droe keuh nyang keupeuet?" Surot jak woe. Geukheun lé Izrail, "Soe gata?" "Hai lôn bumoe." "Soe peugöt?" "Allah." "Man Allah geuyue cok ata soe?" "Geuyue cok tanoh." "Tanoh ata soe?" "Hai, tanoh ata Allah." "Nyang geuyue cok Allah, berarti geucok ata soe?" "Hai, ata droe." "Peue cit urusan kah?" Jadi kreueh Izrail. Nya meunan. Seungab lah bumoe, geucok lah tanoh lé malaikat Izrail, geupeugöt lah, geucipta lah Nabi Adam. Maka berhasilnya geucipta Nabi Adam bak malaikat Izrail. Maka karena terjadinya manusia, yaitu bak malaikat Izrail, udeb manusia bak malaikat Izrail, geubi lah keu malaikat Izrail buet geuh tarek-tarek nyawa. Seubeutôi jih han geutem. Ban geupeugah lé Allah, "Hai Izrail, gata ka sukses tacok tanoh sehingga ka berhasil tapeugöt manusia. Udeb manusia bak gata, hai Izrail, berarti inoe urusan peumaté manusia bak gata cit." Neuseuôt lé malaikat Izrail, "Oh, hase sang ya Allah." "Pakon hase?" "Meunyoe lôn nyang tarek-tarek nyawöng manusia, iseuk teuh, iseurapa teuh. Ban meuninggai ureuëng, oh ma ka meuninggai po pulan, pakon geutarek nyawöng lé Izrail, ka iseueb lom. Ha? Maka neulakée lah bak Allah, "Ya Allah, bék meunan. Meunoe mantong, ya Allah, neubi seubab bék sampai manusia nyoe teuingat nyang bahwa jih nyang tarek nyawöng lôn." Kon neupeugah lé Allah, maka geubi seubab lah keupada manusia maté. Keupeue? Supaya bék teuingat teuh nyang tarek nyawöng malaikat Izrail. Ya, meunyoe teuingat keu malaikat Izrail, kon gobnyan taseueb keuh. Ya, ya, ya. Maka terjadilah penciptaannya Nabi Adam. Ban geucipta, ban geupeugét Nabi Adam, peu kheueh nyan watée nyan Iblih mantong lam syeuruga, ijih mantong keutua malaikat. Ijak lah Iblih nyoe, ban ka geupeugét Nabi Adam, dumna rayeuk 60 hasta. 30 meter. Rayeuk Nabi Adam 30 meter, gab padang. Man 30 meter ubena ureuëng. Ha? Nyan rumoh hase ngon rumoh ngon kidée geutanyoe, tupok ubong. Ya. Ubé raya Nabi Adam. Geutanyoe ubé-ubé ôk. Ya. Ma, geutanyoe pakon geutanyoe umat Nabi Muhammad ubé ôk? Supaya karena geutanyoe gasien-gasien, maka geutanyoe neubi lé Allah ubeut-ubeut. Ya, geubi ubeut-ubeut pakon bék susah teuh bak tamita bajée. Ya. Meunyoe pada ubé-ubé bak iboh, tapeuna bajée, tapeugah, tapeuna ija, tapeugah bajée. Ya. Adak tapajoh makanan seb ngon dhin, maka jih geutanyoe ubeut-ubeut neubi lé Allah. Leumoh-leumoh geutanyoe. Ya, 30 meter badan tu bau hana payah pakai reunong. Ya, tinggai tacok tu. Ha, kan? Alèh geupeugah geutanyoe manusia leumoh-leumoh, duafa leumoh-leumoh keupeue? Supaya manusia nyoe bék le that peulakée ya. Nyoe ka teuga, ka teuga nyang paké. Maka jih geupeugah lah manusia geutanyoe leumoh-leumoh. Hana bandeng ngon Nabi Adam, hana bandeng ngon umat Nabi Musa. Nabi Musa dumna tiga geuh, malaikat geutampa dileuet mata. Malaikat geutampa dileuet mata. Jak malaikat Izrail geujak bak Nabi Musa, "Hai Musa, amanah Allah ka teuh geuyue tarek nyawa." Seuôt lé Nabi Musa, "Jeuet, tapi bék sakét. Cara paleng halôh bék sakét," peugah lé Nabi Musa. Jeuet neupeugah lé malaikat. Geutarek lah bacut geuceukéh lé malaikat Izrail. Bacut geuceukéh teukeujot geuh, nyang ban sakét geutampa malaikat teulheueh mata. Dumna teuga, geutanyoe lheueh tatampa gob droe teutakét jaroe. Ya. Beuka keunoe lé. Ka geupeugah Nabi Adam 30 meter. Rayeuk Nabi Adam 30 meter. Ban geupeugah Nabi Adam trok lah Iblih. Nyoe asal penciptaan asai ya. Asai ya. Pajan geupeugah asai ya? Nyang keu watée nyoe. Ya, meunan. Asai ya, ijih makhluk seutia ngon geutanyoe manusia. Maka jih asai nyoe kadang ladôm ureuëng peulahra asai ya, karena seutia that ngon asai ya. Taba u glé, tayue lét bui, ilét bui. Ya, tagubah lam lampôh, tayue jaga beurambot jigubah. Man tagubah ureuëng habéh bak jaga. Ya. Tapi meunyoe asai gét. Ya, meunan seutia. Pakon? Keumudian, pakon seutia that asai ya? Karena ketika Allah neupeugah Nabi Adam nyoe, trok lah Iblih ikalon, oh, nyoe makhluk nyang neupeugah lé Allah. Nyoe makhluk nyang neupeugah lé Allah. Ieu iputa-puta, iputa-puta, ilingka-lingka lé Iblih, iludah lah ibabah lé Iblih. Pat keunong ibabah, nyang keu bak pusat geutanyoe, maka jih pusat geutanyoe lhô. Nyang beukah iludah ibabah Iblih. Geuyue treun lah, óh lheueh nyan iludah ibabah jak wéh Iblih. Geuyue treun lah malaikat, treun malaikat geu-eu kana ibabah Iblih. Kana ibabah Iblih bak tuboh Nabi Adam, meulapor bak Allah, "Ya Allah, Iblih ka iludah ibabah bak tuboh Nabi Adam." Ya, meunan. Sehingga geuyue treun lah lom malaikat. Iblih meunoe jih ka lheueh iludah ibabah han puah ilom. Han puah i. Ya, meunan. Ijak treuk bak binatang laén lam syeuruga, ijih mantong lam syeuruga, mantong jih teubiet tamong lam syeuruga. Lam syeuruga na guda. Ijak treuk bak guda, ijak peugah, "Hai, Allah na geupeugét saboh makhluk. Nyang meunan. Singoh makhluk nyan ban ka udeb iék-ék ateueh rueng gata. Diduek-duek ateueh rueng gata, peugah bak guda lé Iblih. Beungéh guda. Ban beungéh guda, ijak balah guda nyoe lé Iblih, iyue jak jilhô tuboh Nabi Adam nyan ancô. Nyang meunan. Ban ijak guda, geupeugah bak malaikat lé Allah, "Hai malaikat, nyan ie babah guda, ie babah Iblih nyang ka bak tuboh Nabi Adam nyan, cok krut." Geukrut teuk lé malaikat, geuböh, ban geuböh ie babah Iblih nyan jeuet lah keu asèe ie. Maka jih asèe ie nyoe seutia ngon geutanyoe manusia. Pakon asèe seutia ngon manusia? Sabab asèe nyoe daripada bak tanoh geutanyoe manusia cit jeuet. Teuma keunong ie babah Iblih, maka jih meunajih. Meunajih. Ya, ie babah Iblih. Kan ka jeuet keu asèe bunoe. Ban ka jeuet keu asèe, asèe teuseubut, karena jih tuan jih bak Nabi Adam. Icok lah ibeudôh asèe nyoe, ilét treuk guda bunoe. Ya, ilét guda bunoe sehingga guda nyan han hasé digeubloh tuboh Nabi Adam. Maka jih asèe seutia ngon manusia. Ya, meunan. Jeuet neupeulara asèe, tapeurunoe pih. Tapeurunoe. Ha. Tapeulara asèe jiôh malaikat daripada rumoh geutanyoe. Malaikat teuh malaikat bri rezeki. Jiôh. Asèe nyang teuh, asèe nyang kon mualem. Kon asèe untuk taberburu. Nyan geujiôh malaikat. Bèk lagèe awak barat, peulara asèe peuéh saja nyan jeuet. Ya. Oh, nyan jeuet. Nyang bèk tapeuéh saja teuh. Asèe ka lagèe aneuk, aneuk ka lagèe asèe. Nyan nyang jeuet. Ya. Nyang hanjeuet aneuk, asèe ka lagèe aneuk jih. Tapeumanoe wak keudeh, tapeurunoe, tabi bu, ka? Nyan jeuet. Tayue jaga, tayue jaga lampôh geutanyoe, ka? Bèk ijak bui, tayue lét bui bak asèe, ya. Tayue jaga manok teuh na tapeulara kaméng. Nabi Ibrahim bak kaméng, bak asèe tayue jaga kaméng. Jeuet. Untuk tayue jaga harta geutanyoe. Nyang bèk asèe nyoe tapeuéh saja teuh. Ya, meunan. Lakoe teuh meunasah. Asèe saja teuh. Ha, jeuet. Ya. Ha. Suah jaga. I leuko-leuko rumoh peugöt peue kheun. Peugöt nyan-nyan lah laju. Bèk sampai ilieh silop geutanyoe taneuk seumayang. Ha, iya babah, iliko. Ya, jeuet peulara, tapi dengan syarat ék tajaga daripada najis. Ya, meunan. Bèk sampai tayue rhah pingan bak asèe, ya. Ya, jeuet hai sabab aneuk teuh hai tem rhah pingan. Tayue lah bak asèe, ya. Angkeu ya, jeuet. Ka, kamoe ho, ka? Ya, keuinan asal mula penciptaan asèe, ya. Kabeh nyan inan lé. Untuk tapeugah lom. Ya, dah, inoe tabaca kitab lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa fid darain. Al-babus tsani fi khalqi Adam. Bermula bab yang kedua pada menyatakan kejadian Adam. Kejadian geucipta Nabi Adam lé Allah. Nyang tanyoe ka lheueh tapeugah sigohlom geucipta Nabi Adam lé, kan? Nyang keu ka trok, jadi bèk meunoe, bèk puntông cerita. Ya, telah berkata Saidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, telah menjadi Allah Ta'ala akan jasad Adam alaihi salam daripada segala iklim dunia. Allah geuciptakan Nabi Adam daripada akalim-akalim, daripada ata donya-donya mandum. Maka kepalanya daripada tanah Ka'batullah. Ulèe Nabi Adam, Allah cok tanoh bak teumpat iduek Ka'bah Baitullah. Ya, tanoh inan icok lé Allah. Maka ulèe manusia nyoe Mulia, pakon mulia? Tanoh ata bak Ka'bah neucok lé Allah. Maka jih geutanyoe watée imat bak ulée lé ureuëng beubeungéh teuh. Eh, Ka'bah teuh ka imat. Ya. Dan dadanya daripada qatar bumi. Dada Nabi Adam daripada qatar bumi, eh, Qatar. Nanggroe Qatar. Dan belakangnya dan perutnya daripada tanah Hindi. Pruet Nabi Adam ngon likot Nabi Adam neucok daripada tanoh nanggroe Hindi. Maka jih peugah lé ureuëng, "Pat kubu Nabi Adam?" Dideh di nanggroe Hindi, keunan lagu. Kubu Nabi Adam dideh di nanggroe Hindi. Sabab pakon? Pruet Nabi Adam geucok ideh nanggroe Hindi. Ya, treuk na peundapat laén, na hadis-hadis nyang laén. Maka jih geutanyoe pat geucok tanoh nyang keuh inan jirat geutanyoe. Pat geucok tanoh nyang keuh inan geutanyoe kubu. Ya, meunan. Dan dua tangannya daripada tanah masyrik. Ya, tanah masyrik teumpat teubiet mata uroe. Dan dua kakinya daripada tanah maghrib, teumpat ilôn mata uroe. Ya, nyan saboh riwayat. Dan pada riwayat yang lain telah berkata Wahab bin Munabbih, telah menjadi Allah Ta'ala akan Adam alaihi salam daripada segala bumi yang tujuh. Tujoh lapéh bumoe. Allah neupeugét Nabi Adam neucok daripada tanoh-tanoh nyang tujoh lapéh. Ya, beuna. Maka kepalanya daripada bumi yang pertama, ulée geutanyoe daripada bumoe nyang phon, tanoh lapéh nyang pertama. Ya, beuna. Lapéh nyang pertama. Saboh lapéh bumoe, kon lagée nyang takalon lé geutanyoe. Tanyoe takalon meunan takoh uruek 5 meter kan ka meulaén warna tanoh. Tapike nyan silapéh kon. Silapéh bumoe han ék meutajak siuroe simalam pih. Ha, bék salah. Ha, meunan. Kiban? Silapéh langét, silapéh bumoe. Kon. Silapéh langét, silapéh bumoe. Ka kon. Rayeuk that langét. Ha, tujoh. Rayeuk that lah langét. Sabab bumoe nyoe i bawah langét. Paleng rayeuk nyoe langét. Óh lheueh geutanyoe bumoe, bék-bék ôk sagai. Ha, planet. Geutanyoe di bawah langét. Jadi, tujoh lapéh bumoe nyoe hana bandeng ngon tujoh lapéh langét. Ya, rayeuk that langét. Óh lheueh tiep-tiep langét geujaga lé malaikat. Langét peurtama geujaga lé malaikat, sabab idéh langét malaikat. Tanyoe taduek i bumoe, malaikat geuduek di langét. Ya, maka na jak peugah ureuëng ék u langét kon. Bak pintoe phon ka geujaga lé malaikat, geutanyong lé, "Pane pat tiket?" Hana tiket, treun lom u yup. Jadi, jak peugah lé awak nyoe jak ék u langét nyan kon. Na malaikat bak phon tampa u yup rot di. Ya. Ngon langét. Nyang keuh, nyan bak masalah Isra Mi'raj, sehingga terjadi Isra Mi'raj. Nyan watée meupaké nyan sehingga neupeuék lah Nabi Muhammad keudeh u langét. Mai deh lé gob, hai Teungku, man Nabi Muhammad geuék u langét jak meurumpok ngon Allah, peu kheueh Allah i langét? Kon. Ya, tapi meunan na peugah kan? Allah ka di langét, peue cit teumpat pertemuannya Allah ngon Nabi Muhammad di langét. Bukan berarti Allah di langét, Allah tiada bertempat. Ha, jadi tanyong, hai, Allah di langét kon. Meunyoe Allah kon di langét, keupeue Nabi Muhammad geuék u langét, jak meurumpok ngon Allah, teumpat meurumpok di langét. Lagée geutanyoe. Meunasah nyoe teumpat taduek-duek, teumpat meurumpok. Tapi rumoh geutanyoe kon inoe. Begitu juga Allah. Ya, meunan. Deuh ngon Nabi Muhammad deuh. Nyang hana deuh ngon Nabi Musa. Ngon Nabi Musa neupeugah haba sagai Allah ngon Nabi Musa. Ya, meunan. Neupeugah haba. Man peue basa Allah peugah haba? Wallahu alam. Nyan hana tateupeue geutanyoe. Ya, meunan. Tanyoe tapeugah haba, na tapiôh-piôh, piôh. Nyoe ka tapeugah tauhid lé bacut. Man Allah ka geumeukalam cit. Kalam Allah tiada berhuruf, tiada bersuara. Su geutanyoe na suara, suara. Su geutanyoe na meuhuruf, meuhuruf. Man kalam Allah na suara? Hana. Meunyoe tapeugah kalam Allah meusuara, Berarti su Allah ka sama lagèe su geutanyoe. Ka mustahil. Ya, meunan mustahil sama Allah dengan makhluk. Nyan suat, nyan untuk tauhid ka panyang. Ya, meunan, na mantong. Jadi su Allah hana, Allah tiada bersuara. Yang bersuara itu makhluk. Ya, meunan. Ka, keunoe lé. Maka idéh langèt peureté malaikat-malaikat, langèt phôn malaikat, langèt keudua malaikat geumeutasbeh sabe-sabe. Man pajan Teungku geubuka langèt? Geubuka langèt nyang kheueh keutika ujeuen. Watèe ujeuen, nyoe Allah buka pintoe langèt. Pakon? Seubab rahmat neupeutreun. Maka geutanyoe nyang sakét-sakét hana puléh, meunyoe na ujeuen, itôh ujeuen, seumanoe lam ujeuen nyan. Bèk keunong ubong, sidi lagèe nyoe padang luwah yoh kan lapangan, inan peuduek seumanoe. Ngon ie ujeuen, lakèe doa, "Ya Allah, nyoe ie nyoe, ie ujeuen nyoe langsong daripada langèt Droeneuh, ya Allah. Ie ujeuen nyoe nyang neupeumulia lé Droeneuh, ya Allah." Jadi ubat. Nyang ka lheueh neupeugah, ie ujeuen nyoe ubat neupeutreun lé Allah. Maka jih ladôm ureueng nyang ruqyah, nyang meuubat, geupeugöt ie ubat, ngon peue geupeugöt ie ubat? Ngon ie ujeuen. Tacok nyang ka itôh ujeuen, tacok plôk saboh, tapeuduek iyup langèt nyang hana teupèh sapeue. Óh lheueh ka ie nyan mandum, nyan ie nyan beda ngon ie laén. Tajép, insya Allah jeuet ubat. Apalagi neubeuet Yasin. Ya, nyan ka lôn peugah di sakét-sakét neupeugah ie ubat nyan. Ya, manoe. Ha, nyang keumeunan. Jadi geubuka pintoe langèt nyang kheueh watèe ujeuen. Maka terjadilah rudôk geulanteue. Pakon terjadi rudôk geulanteue? Watèe geubuka pintoe langèt, Iblih, jén, syaitan nyoe, kareuna ka teuhah pintoe langèt, ijak ék u langèt awaknyan. Ya, meunan. Ijak ék u langèt, ijak deungoe Allah, ijak deungoe malaikat-malaikat peugah haba. Ijak jingeuk-jingeuk keudéh u langèt peureté malaikat. Maka jih keutika Iblih, syaitan, jén nyoe iék u langèt, maka geuseupôt lah ngon tungkat malaikat, na lah geulanteue. Geulét lé malaikat, ban ka geulét malaikat, ijak musöm, pat musöm, lam bak u, maka jih lam bak u le tak lé geulanteue. Ha, tapi kira maka jih han geubi duek yub bak u. Han geubi duek watèe rudôk geulanteue, han geubi piôh bak-bak kayèe, ya. Sabab inan musöm. Bak-bak blang, blang bak teungoh blang na bak kayèe nibak. Tanyoe teungoh lam blang, bèk tapiôh inan, pakon? Yeh, Iblih, syaitan, jén teungoh geupeulét lé malaikat teubak jak ék u langèt. Imusöm lah bak-bak kayèe nyan. Paih na geutanyoe ka keuh sigoe ngon geutanyoe laju. Ya, ka. Paih yub bak u, ha? Nyang keu nyan ka jih nyan ujeuen han bi musöm bak-bak kayèe meunan. Cantik. Ya. Ka meuho ka? Nyan jeuet peugah bak ureueng laén. Nyoe nyang ka neudeungoe tu neuceurita bak ureueng laén. Ya, meunan. Asoe kitab. Ya. Daripada bumi yang pertama dan lehernya daripada bumi yang kedua. Takue Nabi Adam nicok daripada bumoe nyang keudua, dan dadanya daripada bumi nyang keutiga. Dada Nabi Adam daripada tanoh bumoe nyang keulhèe, dan dua tangannya daripada bumi nyang keumpat, dua jaroe daripada bumi nyang keumpat. Maka jih kon nyan yub-yub laju. Ya, meunan. Dan belakangnya dan perutnya daripada bumi yang kelima. Ya, pruet ngon likot Nabi Adam daripada bumoe nyang keulimong, dan pinggangnya dan pahanya daripada bumi yang keenam. Ya, pinggang Nabi Adam keuieng dan pha geuh daripada bumoe nyang keenam, dan dua betisnya daripada bumi yang ketujuh. Dua beuteh Nabi Adam daripada bumoe nyang ketujuh. Dan pada satu riwayat yang lain telah berkata Saidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ya, telah menjadi Allah Ta'ala akan Adam alaihissalam, akan Adam alaihissalam. Allah ka neupeujeuet Nabi Adam, maka kepalanya daripada tanah Baitul Muqaddis. Ulèe Nabi Adam daripada tanoh Baitul Muqaddis. Nyoe peundapat laén. Bunoe geupeugah tanoh bak iduek Ka'bah, Ka'bah Baitullah. Saboh peundapat tu yaitu tanoh Baitul Muqaddis. mampu teungku tanoh Baitul Muqaddas, Baitul Muqaddas kiblat manusia sigohlom Ka'bah. Ya, meunan. Kiblat manusia sigohlom Ka'bah nyang keu Baitul Muqaddas. Di Palestina, ya, iprang lawét nyoe. Ya, meunan. Baitul Muqaddas. Maka jih mulia teumpat kiblat, teumpat geuseumayang para nabi-nabi. Nabi Muhammad watée teuneuk Isra Mi'raj, watée teuneuk mi'raj keudeh u langét, kan geupiôh lé Baitul Muqaddas keuneuk seumayang dua boh rakaat. Nabi Muhammad geuék u langét, geujak cok seumayang, tapi sigohlom trok u langét, geupiôh Baitul Muqaddas geuseumayang lom. Man teungku kiban cara geuseumayang, seudangkan Nabi Muhammad geujak cok seumayang. Geuseumbahyang lagée geuseumbahyang Nabi Ibrahim. Sabab Nabi Muhammad cucoe Nabi Ibrahim. Jadi geuseumayang ka lagée seumayang geutanyoe, kiban cit lagée seumbahyang Nabi Ibrahim. Ya. Dan mukanya daripada tanah syurga. Nabi Adam neucok, yaitu tanoh nyang neupeugét muka Nabi Adam daripada tanoh syurga. Ya, dua telinganya daripada tanah Tursina, bak teumpat Nabi Musa neumeukalam ngon Allah. Ya, Bukét Tursina. Ha, bak neumeuarit ngon Allah, di sinan Nabi Musa. Dan keningnya daripada tanah Irak. Dawa geuh, kening geuh, keuneng geuh daripada tanoh Irak. Dan giginya daripada tanah Al-Kausar. Dan tangannya kanan serta anak jarinya daripada tanah Ka'bah. Dan tangan kirinya daripada tanah Faris. Dan dua kakinya serta betisnya daripada tanah Hindi. Nyoe peundapat laén. Nyoe bak peundapat laén, dua gaki Nabi Adam neupeugét daripada tanoh nanggroe India. Ya, meunan. Dan tulangnya daripada tanah jabal, tuleueng Nabi daripada tanoh gunong. Inoe geupeugah keu apa? Kon teungku tuleueng geucok daripada tanoh gunong. Sabab gunong nyoe kreueh. Ha. Maka jih tuleueng geutanyoe kreueh. Meunyoe geucok daripada tanoh neuheun, ka leumeh. Ha. Dan auratnya daripada tanah Babil, Babilonia, dan belakangnya daripada tanah Irak, dan perutnya daripada tanah Khurasan, dan hatinya daripada tanah Firdaus, dan lidahnya daripada tanah Taif, dan dua matanya daripada tanah Haus, dan tatkala adalah nyan. Tanyoe ka lheueh peugah lé tanoh teuh-teuh geucok. Dan tatkala adalah kepalanya daripada Baitul Muqaddas, jadilah ia tempat akal dan cerdik dan bertutur. Ya, benar. Ban ka geucok lé Allah, yaitu neupeugét Nabi Adam ulée gobnyan daripada tanoh Baitul Maqdis, maka jeuetlah ulée nyoe cerdik carông. Hai bak teumpat geupiôh para nabi. Nabi singoh inan geupiôh. Ya, meunan. Maka jeuetlah ulée ureuëng carông. Maka carông ureuëng bak ulée taeu. Ya, meunan. Carông ureuëng bak ulée, sabab nyoe ureuëng hana carông, ikheun ju geuh hana ulée, ya. Ka meunan kheun. Hai ureuëng hana carông, geuh hana ulée, ka meunan kheun, ka hana kheun, geuh ureuëng hana jaroe. Ha. Ya. Ha, geuh ureuëng hana utak, ha, nyan ka gata that, ma tiga geuh jih cit. Nyan. Karena tanoh daripada nyan, tanoh pada Baitul Maqdis neupeugét-lah ulée lé Allah, ulée Nabi Adam. Tatkala adalah dua telinganya daripada tanah Tursina, jadilah ia tempat mendengar akan nasihat. Ya, neucoklah tanoh daripada Tursina, Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa neumarit deungon Tuhan. Ya, neumeukalam deungon Allah bak Bukét Tursina. Maka neucok tanoh nyan neupeugét-lah geulinyueng Nabi Adam. Pakon? Supaya geulinyueng nyoe nyak galak meudeungoe. Ya, meunan. Geucok daripada tanoh Bukét Tursina, bak teumpat nyan keuh Nabi Musa neumeukalam ngon Allah. Hana deuh Allah. Bék tapike lé nyoe deuh, hana deuh. Man kiban cit geumeukalam, geubuka hijab lé Allah. Geubuka hijab. Lagée geutanyoe deuh takalon mak deuh. Mak geutanyoe ka meuninggai, ka treb, ka rindu deuh. Tiba-tiba deuh takalon, nyan ka geubuka hijab lé Allah. Ya, meunan. Deuh, nyang keuheundak lé Allah deuh, deuh. Kadang kon mak geutanyoe. Deuh jén-jén kadang, ya, meunan. Ha. Ka, mendengar akan nasihat, dan tatkala adalah keuning itu daripada tanah Irak, jadilah ia tempat sujud bagi Allah Taala. Keuning Nabi Adam tanoh, yaitu daripada tanoh Irak, maka jeuetlah keuning nyoe teumpat geutanyoe meusujud. Pakon daripada tanoh Irak? Sebab peureuté nabi-nabi lahé di nanggroe Irak. Ya, meunan. Nabi Ibrahim di Irak. Ya, meunan. Dan tatkala adalah mukanya daripada tanah jannah, tanoh syurga, jadilah ia tempat elok dan perhiasan. Muka tanoh daripada Nabi Adam, yaitu tanoh syurga neucok lé Allah. Hai geutanyoe kan keuturonan Nabi Adam cit, berarti tanyoe dari syurga cit asal jih. Tanoh daripada geupeugöt muka Nabi Adam daripada tanoh syurga, maka jih muka geutanyoe tari-tari, lagak-lagak. Dan teumpat perhiasan geuhias-hias. Hai nyoe watée tahias, pat tahias? Ka muka tahias, ka hana ureuëng jak hias ruweueng. Muka tahias. Pakon tahias? Sebab syurga geuhias jih lé Allah. Geuhias ngon krueng, geuhias ngon segala macam geuhias lé Allah. Ya, geucoklah tanoh syurga, geupeugöt geutanyoe manusia, maka jih muka geutanyoe manusia dari Nabi Adam lagak, oleh nyan teumpat meuhias-hias. Ya. Dan tatkala adalah giginya daripada Al-Kausar, jadilah ia tempat manis. Igoe Nabi Adam, hai geutanyoe cucoe Nabi Adam meunan cit. Giginya daripada Al-Kausar, jadilah ia tempat manis daripada krueng Kausar. Igoe Nabi Adam daripada tanoh krueng Kausar. Pakon geucok pada nyan? Karena maméh ureuëng nyang keu bak igoe. Maméh ureuëng bak igoe, ureuëng hana igoe ha maméh. Ya. Ya. Ureuëng hana igoe pane na maméh lom. Maka jih ladôm ureuëng watée adak ka tuha kan teutap ka pasang igoe jih. Ya. Sabab maméh jih na. Adak geutanyoe, adak ta-eu ureuëng meurumpok ngon ureuëng teutap bak igoe phon lé ta-eu. Ha, kan, meurumpok-meurumpok ka nyoe taweh ideh takheun laén that igoe geuh nyan. Ka meunan bak igoe, maméh ureuëng bak igoe. Ya, beda watée ubeuet teuh. Watée ubeuet mantong maméh bak muka teuh. Watée ka tuha hana iduek lé maméh bak muka. Adak tayue com lagée bak lakoe teuh hana com lé. Hai teuma hana maméh dilée. Ya, ka tuha teuh ka maméh bak takan. Engkeu bak igoe teuh. Ya. Watée dara nyoe maméh bak muka. Mangka tuha, pane na lom maméh. Bak igoe tinggai, nyoe hana igoe pane na lom. Jadi hana igoe ni lom. Eh, tong lé lakoe, hai tong. Iba keudè, malée iba keudè. Watée teuh lagak kali lam kawen ka, pak inong keu jih. Oh, bukée mak keuh. Pakon ka peugah mak, ha, hana igoe lé. Jadi maméh geutanyoe manusia bak igoe. Karena igoe nyoe geupeugah daripada tanoh Al-Kausar. Ya, benar. Ya, inoe kana igoe palsu taboh hana masalah. Ya. Boh igoe palsu teungku jeuet, jeuet. Untuk ateueh nama bék tahubah penciptaan Allah. Cak kreh igoe dak peugah igoe maméh jeuet. Bék taleuh lé meunyoe meuh lheueh. Meunyoe igoe biasa, bék lheueh lé menyakiti manyét. Oh, bék lheueh lé deh. Ya, menyakiti manyét. Igoe kawan, nyoe meunoe, la'anallahul wasyimat, neulaknat lé Allah ureuëng meutato, wal mutasyimat, dan ureuëng peugah tato, wal mutanammisat, dan ureuëng-ureuëng nyang peurenggang igoe, atau ureuëng nyang peurapat igoe nyan, pakai igoe kawat, nyan jih ureuëng. Meunyoe tujuan jak peugét igoe karena igoe teukengkeung, ya meunan jeuet, teuleubeh-leubeh ureuëng inong. Ureuëng inong segala sesuatu peucantik droe tanyong bak lakoe lé. Keuneuk pakai igoe kawat, tanyong bak lakoe. Keuneuk boh igoe palsu, tanyong bak lakoe. Kadang lakoe geutanyoe hana lagak, hana galak geutanyoe na igoe. Ha? Jadi tuah tanyong jih bak lakoe tu. Ya. Ya, meunan. Izin lakoe. Keuneuk peuluroh ôk. Geutanyoe tapakai, peue lah tapakai keuneuk peuluroh ôk, tanyong bak lakoe. Nah, peue jeuet lôn peuluroh ôk? Meunyoe jeuet ikheun lé lakoe jeuet. Teutapi meunyoe ikheun lé lakoe hanjeuet, hanjeuet. Kadang lakoe galak ôk beukeuriténg meunan. Ya, meunan. Ya, meunan. Oh. Taneuk pakai igoe kawat. Nyan, meunyoe igoe mantong gét, han jeuet pakai igoe kawat. Pakon? Meurubah ciptaan Allah. Teutapi meunyoe igoe teuh hana gét, watée tapajoh bu, watée tapajoh bakso, sigoe taho, peulueng ka labah teuh, jeuet. Hai ka geng-geng igoe teuh. An enggeue tergantung. Meunyoe pakai untuk peulagak droe watée khém ureuëng nyan ateueh igoe bék deh. Hai lagée nyoe nyang pakai igoe kawat, ateueh nama khém peudeuh igoe. Peudeuh igoe. Jeuet. Nyan han jeuet. Peulagak. Ma meunyoe ka lheueh tameukawen, tanyong bak lakoe lé ya. Jeuet lôn pakai igoe kawat, kadang igoe teucengkeue. Tatanyong bak lakoe, "Hai, peue lôn jeuet pakai igoe kawat ka pakai di peudeh? Keupeue ma lagée nyan kengkeung kayée keu kudroe keu ngon kubrong?" Jeuet. Ha. Oh, tanyoe ka tuha taneuk pakai igoe palsu, tanyong bak lakoe lé, "Hai, ilôn keuneuk pakai igoe palsu hana igoe kulé, watée kujak meuleuet hana jeuet pajoh sapeue, peue jeuet?" Ikheun lé lakoe jeuet tapakai. Meunyoe ikheun lé lakoe bék ré hai ka jeuet ngon hana igoe nyan. Ka keuh meunan. Kadang lakoe teuga sien bacut hai apa na sie uroe meugang, ka keuh igoe, ka keuh inong bék na igoe. Beuna lagée lakoe meunan keupeue pakai igoe. Alasan hana lagak meunoe, hana lagak meudeh, ata hai lo sie uroe meugang. Ka, ya? Jadi meunyoe meurubah ciptaan Allah, hareuem. Sidin pakai igoe kawat hana meurubah ciptaan Allah. Jeuet. Ha, untuk tapeugah jeuet. Igoe bék kengkeung, bék, peue kheun, bék mancong that u luwa. Jeuet. Hai nyoe. Nyan jeuet. Ya. Bék caheueng, bék kengkeung. Oh nyan, wal mutafallijat, ureuëng nyang kreh beulée keuneng. Nyan neulaknat lé Allah. Nyan han jeuet. Peue niat kreh? I kamoe agam na niat kreh meuthée. Hai meukreh. Inoe lé kreh beulée keuneng cét lom. I kamoe agam lé meukreh meuthée, nyoe lô-lô kreh na lô cét lom. Ya. Ya, han jeuet. Wal mutafallijat, ureuëng kreh beulée keuneng. Ya, han jeuet. Teuleubeh meunyoe neukreh nyak peurapi jeuet. Ya, neukreh peurapi jeuet. Hai untuk kadang ka tubai that meunoe meudeh nyan jeuet. Tapi lakée idin bak lakoe. Nyang ka meukawen. Ya. Bék krot abée. Ladôm sulam, meunyoe ka tingkat sulam, nyan ka hareuem. Sulam, tanom, ha? Itan tanom nyan. Dah hana lôn deungoe cit, lôn deungoe-deungoe lagée. Ya. Meunyoe sulam tanom, ha? Tanom, tanom lom. Dia kreh tanom. Ah, bék pakai cilak lé. Ha? Tabeuet. Tapeusaré, jeuet. Meunoe ateueh nama bék sampai melebihi batasan adat. Hai ta batasan adat. Meunyoe taeu, ha mungken lagée nyan beulée keuneng. Ha? Ha mungken nyan beulée keuneng. Ha. Geutanyoe geupeugah beulée keuneng lagak keudeh lé Allah. Geupeuduek inoe beulée keuneng. Meunyoe geupeuduek ureuëng droeneuh beulée keuneng inoe kiban. Kamoe kuméh geupeuduek inoe. Awak droeneuh geupinah beulée keuneng inoe, geupinah keunoe kiban. Ka lheueh ka lagak mandum. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ka habéh lagak mandum. Geupeuduek abah yup idong pakon. Geupeuduek idong i ateueh abah pakon. Watée taneuk jieb, ie com ilée ya. Ha? Bék rot tajép oli-oli. Ya, geuyue com ilée. Mandum-mandum na nyan rawai. Neupeuduek beulée keuneng inoe pakon. Watée toh jeuet bék langsong lam mata teuh. Nyoe hana ka abéh kreh watée toh jeuet nyoe. Gadoh. Ya, beuna. Ya ka. Jadi, pakai igoe kawat, ateueh nama bék meurubah ciptaan, silahkan. Ya, meunan. Tetapi meunyoe tujuan untuk cantik, watée peukhém lé gob nyan ateueh igoe, nyan bék ré. Beureukan watée boneng, watée khém tôb igoe. Nyoe watée kana igoe kawat, nyan keu putih-putih igoe. Ya, meunan. Buka hoka nyoe. Ya. Dan tatkala adalah tangannya kanan daripada Ka'bah, jadilah ia tempat berkat. Jaroe geutanyoe nyang uneuen nyoe daripada tanoh Ka'bah dan penolong pada kehidupan. Maka jih jaroe geutanyoe nyang uneuen nyoe jaroe beureukat. Nyan meunan. Pakon jaroe nyang uneuen nyoe mulia, beureukat? Sebab tanoh nyang neupeugöt jaroe uneuen daripada tanoh Ka'bah. Nyan meunan. Dan murah. Nyan. Galak meuseudeukah. Dan tatkala adalah tangannya kiri daripada Faris, jadilah ia tempat taharah dan istinja. Sedangkan jaroe geuh nyang wie neucok daripada tanoh nanggroe Persia, idéh di Iran. Jadilah ia tempat taharah dan istinja. Maka jih jaroe wie nyoe jaroe untuk meusuci dan untuk peugleh-peugleh najih. Ya, meunan. Dan tatkala adalah perutnya daripada tanah Khurasan, jadilah ia tempat lapar. Ya. Sedangkan pruet Nabi Adam neucok daripada tanoh nanggroe Khurasan. Jadilah ia tempat lapar. Maka jih awak Khurasan nyoe awak deuk-deuk, gasien-gasien, nanggroe Khurasan. Pakon? Sebab inan keuh, yaitu tempat geutanyoe deuk. Ya, meunan. Dan tatkala adalah auratnya daripada tanah Babil, jadilah ia tempat syahwat dan dengki dan tipu daya. Ya, meunan. Aurat Nabi Adam, aurat geutanyoe aneuëk Adam, neupeugah lé Allah daripada tanoh Babilonia. Pakon? Karena bak teumpat nyan keuh teumpat syahwat dan dengki dan tipu daya. Ya, meunan. Sebab Babilonia nyoe, engkeuh teumpat itreun nyan singoh. Itreun-itreun dajeue singoh. Ya, meunan. Babilonia. Ya, Babilonia ikheun. Inoe ka lé Babilonia, ka laén boh nan, ka tuwoe sidroe nyan. Dan tatkala adalah tulangnya daripada jabal, tuleueng Nabi Adam daripada tanoh gunong. Jadilah ia keras, maka jih tuleueng geutanyoe manusia kreueh. Pakon? Lagée kreueh gunong. Ya, meunan. Dan tatkala adalah hatinya daripada Firdaus, surga Firdaus, jadilah ia tempat iman. Ya, karena até, haté nyoe geupeugét daripada tanoh Firdaus, jadilah ia tempat iman. Dan tatkala adalah lidahnya itu daripada Taif, jadilah ia tempat syahadat dan tadarru' dan doa kepada Allah Taala. Sedangkan lidah Nabi Adam neupeugét oleh Allah daripada tanoh Taif. Ya, Taif nyoe yaitu di Madinah. Ya. Dan telah menjadikan padanya sembilan bab. Allah lheueh geuciptakan Nabi Adam, ka jeuet Nabi Adam. Ya, meunan. Bak Nabi Adam nyoe na tujoh boh pintoe. Bak geutanyoe manusia na tujoh boh pintoe. Nyang mana rot pintoe nyan keuh iteubiet tamong Iblih. Tujuh pada kepalanya, 19 boh pintoe. Bak Nabi Adam Allah peujeuet 19 boh pintoe, tujuh pada kepalanya, tujoh boh pintoe, yaitu bak ulée, dua mata, mata ruhueng. Ya, meunan. Idong lom, dua matanya dan dua telinganya. Geulinyueng ruhueng, dan dua lubang hidungnya, dua boh idong ruhueng, dan mulutnya, dan mulut, ka tujoh boh. Ya, nyan pintoe rot nyan, teubiet tamong. Ya, teubiet tamong roh. Ya, meunan. Iteubiet roh singoh, teubiet tamong rawan. Rawan. Beda roh deungon rawan. Meunyoe iteubiet roh, ka maté teuh. Meunyoe iteubiet rawan, lumpoe teuh. Man pat teungku iduek rawan? Rawan inoe. Ya, rawan. Rawan geutanyoe inoe. Watée tableuet, meucupet rawan. Watée tapet, leueh rawan. Maka jih geutanyoe lumpoe watée teungeut. Pakon? Ban teungeut, ka tapet, ban tapet nyan, ka tutôp nyoe, rawan inoe, ka iplueng. Iplueng keunoe, iplueng keudeh, ijak keunoe, ijak keudeh, teujadilah lumpoe. Ya, na meurumpok ngon jén. Ya, na meurumpok ngon ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan rawan keudeh meurumpok. Meurumpok ngon ureuëng nyang ka meuninggai, nyan treuk na tanda-tanda gobnyan geulakée doa keu geutanyoe. Ya, geulakée doa bak geutanyoe. Kana ladôm peugah, "Lôn meuninggai keu po pulan, lôn meuninggai keu ayah, lôn teuingat keu lumpoe keu ayah, lumpoe keu mak, lumpoe keu syedara nyang ka meuninggai." Nyan beurarti ureuëng nyan geulakée doa bak geutanyoe nyang mantong udeb. Geulakée seudeukah bak geutanyoe nyang mantong udeb. Ya, meunan. Ka, nyan rawan, rawan inoe iduek. Ya, meunyoe roh hana iteubiet-teubiet. Meunyoe ka iteubiet roh, ka meuninggai geutanyoe. Ya, meunan. Daripada badannya dua boh. Bak badan dua boh pintoe neupeugah lé Allah, kubulnya dan duburnya. Ya, keue ngon likot. Dan telah menjadi baginya hawas yang lima. Geupeugah peurasaan nyang limong. Penglihat pada matanya, ngon mata Allah geubri geutanyoe jeuet tameukalon, dan pendengar pada telinganya, ngon geulinyueng geutanyoe jeuet tameudeungoe, dan perasa pada mulut, ngon babah jeuet tarasa, maméh, masen, dan penjabat pada tangannya, ya, dan pencium pada hidungnya, dan jeuet tacium bèe ngon idong. Ya, ka lheueh. Nyang ka lheueh daripada tanoh peue neupeugét Nabi Adam. Dan kata orang tatkala yang menghendak Allah Ta'ala meniup akan roh pada Adam alaihi salam. Bunoe ka lheueh neupeugét tuboh Nabi Adam 30 meter rayeuk Nabi Adam. 30 meter 60 hasta rayeuk Nabi Adam. Ka lheueh geupeugét mandum. Ka ijak Iblih iludah i babah, maka iludah i babah, keumudian geucok i babah lé malaikat, geuboh i babah jeuet keu asèe. Maka jih asèe nyoe seutia ngon manusia. Keumudian geupeutreunlah roh oleh Allah, neujak peutamong roh bak Nabi Adam. Nyan, menyuruh Allah Ta'ala akan roh bahwa masuk di dalamnya. Neupeurintah lé Allah bak roh, roh tamong dalam tuboh Nabi Adam. Nyan. Dan dikata orang bahwasanya ruh itu masuk daripada otaknya. Rot teuh roh itamong bak Nabi Adam, rot utak Nabi Adam. Maka berkeliling padanya kadar 200 tahun. Tamong roh lam utak, kemudian roh lam utak Nabi Adam diputa-puta, dimeukeulileng-keulileng roh teuh inan sampai 200 thon roh dimeuputa-puta lam utak. Maka jih carông ureuëng bak utak, sabab pakon roh treb that diputa-puta lam utak, maka jih ureuëng-ureuëng nyang peumikiran gobnyan cerdas, roh treb puta utak nyan. Ya, ladôm ureuëng ka carông that ulée. Ya, carông ulée. Bak meuhitong carông. Ya, meunan. Hai nyang paleng carông meuhitong, paleng carông ureuëng bileueng-bileueng, nyan keuh ureuëng meukat. Ureuëng meukat ka carông, kenapa pakai kalkulator nyan? Ijok péng na, ka geutu'oh balek ju bak gobnyan. Ya, nyang bèk tayue jak sikula. Nyan ka hék keuh nyan. Ya. Ban tajok PR sa tamah sa na itu tumlé. Tapi meunyoe bak péng kok bagah bak geubileueng. Ya. Menurut jurusan. Ya. Nyang keu nyan karena utak, roh treb iputa lam utak. 200 thon. Kemudian turun ruh pada dua matanya, maka melihat ia kepada dirinya, maka melihat ia akan tanah yang kering. Kemudian lheueh roh Nabi Adam nyoe lam utak gobnyan diputa 200 thon, barô itreun roh. Pat itreun? Bak mata. Ban ka itreun roh bak mata, teubleuet aneuk mata. Ban teubleuet aneuk mata, kalon treuk lé Nabi Adam watée nyan, ban geukalon tuboh geuh, yaitu mantong tanoh, gohlom udeb mantong tanoh. Mantong tanoh, udeb lah mata ban geukalon tuboh gobnyan daripada tanoh nyang kering. Nya meunan. Maka tatkala sampai kepada dua telinganya, mendengar ia akan tasbih malaikat. Ban trok roh bak geulinyueng, geudeungoe lé Nabi Adam, yaitu tasbih. Ya, tasbeh malaikat, malaikat mandum-mandum watée nyan geukalon, geusaksikan. Geusaksikan lé malaikat-malaikat, Iblih na cit kalon watée nyan. Iji galak gusé lam syeuruga. Galak gusé. I-eu, i-eu mandum. Nyang sira i-eu ikheun lé, ha, ka-eu, ka-eu, ka-eu lé, ka-eu lé, kiban hi. Ha, meunan. Hai Iblih. Di ketua watée nyan. Ya. Kemudian turun ia kepada hidungnya. Kemudian roh nyoe ikheun bak idong. Ka udeb idong. Maka bersin ia. Meubeureucén teuk Nabi Adam watée nyan. Beureucén. Maka geutanyoe nyang keutika beureucén nyoe, berarti roh ka trok meunan. Ka trok bak idong. Hai roh ka puta-puta mandum. Ya, kadang-kadang prang beureucén geutanyoe. Nyan roh bak idong. Ka. Maka bersin ia, maka tatkala selesai ia daripada bersinnya, turun roh itu kepada mulutnya. Kemudian treun roh bak babah, ban treun roh bak babah, dan lidahnya, dan dua telinganya, dan mengajar Allah Ta'ala bahwa berkata ia, "Alhamdulillah." Treun roh bak babah, treun roh bak lidah, treun roh bak geulinyueng. Watée nyan ka deuh geudeungoe, geukheun lé Allah, ban lheueh beureucén nyan geuajar lé Allah, mengajar Allah Ta'ala bahwa berkata ia, "Alhamdulillah." Ya, meunan. Jadi geupeudeungoe bak Nabi Adam ban beureucén, "Alhamdulillah." Ya, meunan. Óh lheueh nyan geuseuôt, maka menjawab akan dia dengan, "Rahima rabbuka ya Adam." Geuseuôt teuk lé Allah, "Rahimaka rabbuka ya Adam." Ya, meunan. Phon beureucén Nabi Adam, ban beureucén Nabi Adam, neupeugah lé Allah, "Seuôt alhamdulillah, wahai Adam." Alhamdulillah. Óh lheueh nyan geuseuôt, ya, meunan, oleh Allah dan malaikat, "Rahimaka rabbuka ya Adam." Kemudian turun roh itu kepada dadanya, maka segera ia berdiri. Treun roh bak dada. Bunoe ka abéh, bak ulée ka abéh. Treunlah roh Nabi Adam bak dada, barô trok 'et dada, maka tiada boleh ia akan berdiri. Maka segera ia berdiri. Ban trok bak dada langsong geuneuk dong Nabi Adam, sedangkan roh barô 'et dada. Tetapi gobnyan langsong keuneuk beudôh laju. Kiban cara keuneuk beudôh barô udeb 'et dada? Maka tiada boleh akan dia berdiri, han jeuet geudong, han jeuet geubeudôh. Dan bermula yang demikian itu firman Allah Ta'ala, dan adalah manusia itu sangat ujul segera. Manusia nyoe that meukarat-karat. Ha, ya? Pakon meukarat-karat manusia? Yeh, bak Nabi Adam kon. Barô trok roh 'et dada ka keuneuk beudôh laju. Maka jih neupeugah lé Allah, manusia nyoe meukarat-karat. Maka nyang meukarat-karat nyoe hana gét. Allah neupeugah bumoe tujoh uroe. Ya, meunan. Neupeugah segala sesuatu, mandum-mandum bak tujoh. Hana geupeugah sigoe lheueh, padahai nyang geupeugah sigoe lheueh kan jeuet. Tetapi Allah geupeurunoe bak manusia. Meunyoe nyang meukarat-karat, meubagah-bagah nyoe hana gét. Peugöt rumoh sigoe lheueh aju ka hana gét. Ya, hana gét. Peue mantong peugöt ju sigoe lheueh, hana gét. Ya, meunan. Maka manusia nyoe neupeugah lé Allah, sifeuet manusia ujul segera, meukarat-karat manusia nyoe. Bak Nabi Adam kon, barô trok roh 'et dada ka keuneuk beudôh laju. Ya. Dan tatkala sampai roh kepada jawfnya, rongganya, jawfnya, rongganya, ingin ia makanan. Barô trok 'et takue, 'et jawf nyoe, roh barô trok 'et takue, ka hawa ka deuk. Geuduek mantaya bak gob, barô trok keunan, na makanan. Ya, kan? Kemudian dia meunan geuh makanan. Kemudian berhamburan roh itu pada segala jasad, maka jadilah ia darah dan urat dan asab. Ban ka trok 'et rongga ka hawa keu makanan, sehingga ipluenglah roh bansaboh tuboh. Ka iplueng. Ka iplueng roh bansaboh tuboh nyan nampak lé. Maka geutanyoe hana tateupat roh. Sabab roh nyoe ka iplueng. Jeuet keu darah, jeuet keu urat, jeuet keu asab, jeuet keu tuleueng-tuleueng. Ya, meunan. Jeuet keu sebagainya. Maka roh nyoe hana tateupat lé. Pakon? Sabab ka meupisah. Maka jih ladôm ureuëng teutak jaroe han meuninggai keucit lom, kon inan iduek roh. Ladôm ureuëng patah gaki, ka teusuet gaki, ka nyan ju aki, ka teukoh aki-aki geupok lam moto, hana meuninggai keucit lom. Pakon? Sabab roh kon bak aki iduek, maka jih watée meupisah aki ngon tuboh, mantong udeb sidroe nyan. Pakon? Roh kon inan iduek. Iladôm ureuëng jaroe teusie, teutak jaroe ka meuninggai geuh. Ipeugah lé dokto, le that peundarahan. Ata kon roh inan iduek ka teusuet. Ya. Maka roh nyoe hana ada teumpat. Pat iduek roh, hana ada teumpat nyoe. Ya, beuna. Ka meuplueng-plueng roh. Kemudian meupakai akan dia, ka udeb Nabi Adam, ka itamong roh lam tuboh, ka udeb, ka meugerak-gerak, ka geubeudôh, kemudian meupakai akan dia oleh Allah Taala akan pakaian daripada kuku-kuku yang bertambah-tambah pada tiap hari bagusnya. Kemudian ka udeb Nabi Adam, geupeusoklah Nabi Adam bajée nyang paleng lagak, yaitu bajée lam syeuruga. Tah bajée nyan, nyang keu gukée. Kon bajée geubi lé Allah lagak that bajée lagée ija keunoe kon. Jadi bajée Nabi Adam lam syeuruga nyang keuh gukée ya. Nyang seuhari-hari uroe keu uroe bertambah-tambah pada tiap-tiap hari bagusnya. Uroe keu uroe maken lagak, maken putéh. Maka jih ukée nyoe putéh. Ya, pakaian lam syeuruga. Beuitam that nyoe ukée teutap putéh. Ya, beuna. Sebab nyoe adalah bajée geutanyoe yoh dalam syeuruga. Dan eloknya, maka tatkala mengerjakan ia akan dosanya, menukar itu, menukar Allah Taala anak kukunya dengan kulit. Nyan. Sehingga bangka Nabi Adam nyoe igoda treuk lé Iblih, ijak Iblih igoda Nabi Adam. Pajan igoda? Nyan Iblih ka geupeuteubiet lam syeuruga. Watée Iblih igoda Nabi Adam, Iblih hana lé lam syeuruga. Ka lé lam syeuruga, ka geupeuteubiet. Watée geuyue sujud, sujud mandum keu Nabi Adam. Nyan han tem sujud Iblih. Ipeugah keupeue lôn sujud keu jih, awai lôn ngon jih, lôn gurée malaikat, seudangkan jih manusia geupeugét daripada tanoh, lôn daripada apui, kon hayeue that lôn, keupeue lôn sujud keu jih? Keu jih, maka peuteubietlah Iblih nyoe daripada syeuruga. Bah ikheun, ikheun lé Iblih bak Allah, "Ya Allah, lôn tem teubiet daripada syeuruga. Teutapi lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, neubi lôn udeb sampoe 'an uroe akhirat, sampoe 'an uroe kiamat. Neupeumaté lôn bak uroe kiamat." Neukheun lé Allah, "Jeuet, lôn peumaté gata bak uroe kiamat." Bak teurompet nyang keudua. Bak teurompet nyang keudua lakée ya. Sabab teurompet lhée goe geuyue lé malaikat. Teurompet phon dumna makhluk lam donya mandum-mandum maté. Teurompet geuyue lé malaikat Israfil lhée goe. Teurompet phon, yum sangkakala nyang phon, mandum makhluk maté. Maka mandum-mandum meurumpok maté. Maka ketika trok malaikat Izrail geupeugah bak Allah, "Ya Allah, mandum makhluk kabeh maté mandum." Gohlom neupeugah lé Allah. "Kabeh ya Allah, gohlom. Kabeh ya Allah, mai gata peue lom?" Oh, nyoe cit na. Maka neupeugah lé Allah, "Tarek nyawöng droe." Ban geutarek nyawöng droe malaikat Izrail, peue geukheun, "Ya Allah, sakét that-that goe ya Allah." Ya, nyang keu nyan barô geuteupeue nyang sakét. Ya, nah. Nyang keu nyan, teurompet nyang keudua, geupeuudeb mandum. Iblih maté, teurompet sangkakala nyang phon. Ilakée bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn teurompet nyang keudua." Pakon ilakée lé Iblih teurompet nyang keudua? Sabab Iblih, meunyoe teurompet nyang phon, maté mandum. Ijih, keu lagée apa nyan? Han, bék iteumeung rasa maté. Sabab maté nyoe sakét that. Lom lam kubu sakét that, azeub kubu sakét that-that. Maka jih Iblih ilakée bak Allah, "Ya Allah, lôn bék maté bak teurompet nyang phon." Hai, theun azeub kubu. Tapi peugah lé Allah, hase, teutap teurompet nyang peurtama maté. Nyan watée geujak tarek nyawöng Iblih, ék jak meulet-let malaikat nyan jih. Hai tem. Lé malaikat ngon Iblih bram brum bram brum lé pram meurumpok lé. Hai, ka tem meuiman uroe nyoe kah maté. Ka keuh plueng, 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 ka abéh plueng mandum, ikheun lé ka geurumpok Iblih. Hai Iblih keu na nafsu, hék Iblih. Malaikat hana hék. Ka diduek Iblih, geukheun lé malaikat, "Uroe nyoe gata geuyue tarek nyawöng lé Allah, teutapi Allah mantong geupeuamphon kah, 'et uroe nyoe meunyoe ka tem lakée amphon." Oh, jeuet cit. Nyan mantong geubi keu Iblih amphon. Makiban cara lakée amphon bak Allah, sujud keu Adam. Sabab baroekon han ka tem sujud keu Adam. Peue seuôt lé Iblih? An watée udeb pih han kutem sujud, apalagi ka maté. Geutanyong lom lé malaikat, "Ka tem peue han?" "Beuh ka jeuet cit kutem sujud." Man pat kubu Adam lom, meupat talé kubu Adam. Hai, bak nyang ka duek nyan nyang keuh nyan kubu Adam. Bak ka duek bak ka piôh hék nyan nyang keuh nyan kubu Adam. Beungéh Iblih, meunyoe kuteupeue cit han kuduek. Iplueng lom Iblih, han item sujud keu Nabi Adam. Beungéh raya. Ya, han item. Ya, meunan sampai akhé buet tarek nyawöng jih Iblih. Ijih teutap han item meuingat, han item meuiman keu Allah. Ya, meunan. Ka. Man Iblih ka geupeuteubiet lam syeuruga, kiban cara ék rayu Nabi Adam, ék rayu Siti Hawa. Ijak bak uleue. Ijak, sabab watée nyan uleue binatang nyang jeuet teubiet tamong lam syeuruga jih. Ijak bak binatang laén han item. Kabi hai lôn tamong lam tuboh droe keuh, lôn keuneuk tamong lam syeuruga sigoe-goe kujak eu-eu aneuk murit ku idéh. Nyan. Iseuôt lé binatang laén, "Bék, gata ka geukutok lé Allah, ka geulaknat lé Allah. Bék, bék." Han item. Sehingga na uleue teubiet tamong. Ban na uleue teubiet tamong, ijaklah Iblih ijak peugah bak uleue, "Hai, kabi hai lôn, ka peutamong lôn siat lam syeuruga." "Han jeuet kupeutamong." "Jeuet." Man ka tem, ikheun lé Iblih, "Jeuet hai meunyoe nyan." Man kiban cara, kahah abah droe keuh, ilôn kulôb lam pruet droe keuh, trok-trok udeh kuteubiet. Ha, peurunoe bak uleue lé Iblih. Ya, meunan. Hai jih han jeuet tamong lé. Ka keuh lagée abang nyan, uleue teubiet tamong lam syeuruga. Ijih meungon ngon Iblih. Ban ka imeungon ngon Iblih, ibeuhah abah ateueh Iblih, ilôb, ibeuhah abah uleue, ilôb Iblih u dalam. Óh lheueh nyan tamong lah Iblih nyoe meulalui pintoe syeuruga cit, teubiet tamong ngon uleue meunoe. Paih ban trok bak kayée, ihah abah Iblih. Ban ihah abah, teubiet lah Iblih. Ihah abah uleue, teubiet Iblih. Ban teubiet ikeubah sesuatu lé Iblih nyang keu racon, maka jih uleue meubisa. Ya, ata Iblih. Ya, teubiet Iblih nyang keuh gara-gara nyan. Ya, lalée malaikat seubeutôi jih keu lalée, memang meunan ka geuatô lé Allah. Ya, meunan. Sehingga geutanyong lé dumna malaikat, "Soe peutamong Iblih lam nuraka?" Geuteupeue uleue. Ya, kan? Maka, lam syeuruga. Maka uleue nyoe geuyue poh. Jeuet poh. Sabab pakon? Teumasuk uleue nyang bantu Iblih untuk peuteubiet Nabi Adam dan Siti Hawa u luwa syeuruga. Ya, maka uleue jeuet poh. Ya, betul. Oh, itu Abu Bakar. Ya. Ya. Tinggailah aneuk kuku deungon kulit. Ban ka geupeubuet dosa Nabi Adam ngon Siti Hawa, maka seubeutôi jih nyan kon dosa, nyan cara Allah untuk geupeutreun Nabi Adam keunoe donya. Ya, cara kan. Maka watée nyan keuh tinggai gadôhlah dumna pakaian, yaitu daripada gukée, tinggailah, yaitu bak ujong jaroe beserta kulit, geugantoe mandum. Beuôk sapo treuk tinggai ata lam syeuruga. Ya, ya. Óh lheueh nyan, peutreun treuk keunoe donya, ban peutreun keunoe donya kon hana pakaian. Sabab pakaian nyoe nyang lagée geutanyoe asoe barô na bak masa Nabi Idris. Man watée nyan Nabi Adam ngon Siti Hawa, peue pakaian? Nyang keuh bulée. Jadi, bulée nyoe pakaian Nabi Adam ngon Siti Hawa. Kon lagée bajée geutanyoe su. Ya. Ka malée Nabi Adam ngon Siti Hawa nyoe donya hana pakaian lé ka geucok lé Allah, maka geupeutimoh lah bulée geutanyoe. Ya, benar. Dan tinggallah daripada kuku itu sedikit. pada segala ruas jari, bacut sagai tinggai. Keupeue? Supaya ingat ia dengan demikian itu akan hal yang dahulu. Nyak ingat keu jameun tanyoe na udeb lam syeuruga. Maka tatkala sempurnalah Allah Ta'ala akan kejadian Adam alaihissalam dan meniup padanya roh, ya, ka geupeutamong roh dan mempakai akan dia daripada pakaian surga, ka geupeusok bajée surga, dan bermula nur Muhammad cemerlang pada mukanya seperti bulan purnama. Nur Nabi Muhammad deuh bak muka Nabi Adam. Nur Nabi Muhammad trang cemerlang bak muka Nabi Adam nyan. Gleh beungéh. Maka ureuëng-ureuëng nyang na nur Nabi Muhammad beungéh. Nabi Adam gleh muka, ganteng. Nabi Ibrahim ganteng. Ganteng that-that Nabi Ibrahim, pakon? Sabab bak Nabi Ibrahim nyoe na nur Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geumeukawen ngon Siti Hajar, lahé Nabi Ismail. Nur Nabi Muhammad nyang na bak Nabi Ibrahim, itreun bak Nabi Ismail. Nabi Ismail geumeukawen, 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 sampai na aneuëk geuh, na keuturonan geuh, sampai trok bak Abdullah. Bak Abdullah ganteng that-that, Abdullah ayah Nabi ganteng that-that, pakon? Nur Nabi Muhammad mantong na bak Abdullah. Lheueh geumeukawen Abdullah, Abdullah sigohlom geumeukawen mandum ureuëng jak lét Abdullah nyang ban ganteng geuh. Lagak that-that. Mandum aneuk inong jak lét mandum Abdullah. Ya, meunan. Ka keuh lagée haba nyan, meukawenlah Abdullah ngon Aminah, phon ganteng that-that Abdullah. Pakon? Lam sulbi Abdullah na nur Nabi Muhammad. Keumudian geumeukawenlah Abdullah nyoe ngon Aminah, keumudian ka geumeurumoh tangga, ka beuhubungan suami istri, nur Nabi Muhammad ka beupindah keupada Aminah, hana ganteng lé Abdullah. Pakon hana ganteng lé? Nur Nabi Muhammad ka beupindah keu Aminah. Maka geutanyoe nyang ganteng nyoe, na lakoe teuganteng, na aneuëk teuganteng, nyan ingat, kadang inan na geukubah nur Nabi Muhammad, na geukubah saboh nur, nyang mana bak nur nyan lahé ulama. Ya. Na lakoe teuganteng, na aneuëk teuganteng, na wajah ganteng. Nyan meunan. Taingat lagée Nabi Adam na nur Nabi Muhammad. Abdullah na nur Nabi Muhammad ganteng. Nyan meunan. Bak kadang nyang keuh nyan nur Nabi Muhammad nyang Allah kubah, inan keuneuk peulahé ulama. Teugantung bak pat lahé ulama. Meunyoe gét peurumoh singoh lahé ulama, hana gét peurumoh ka keuh lagée haba nyan tibeuh. Tibeuh aneuëk. Ya, meunan. Kamoe ka? Ya, seperti bulan purnama. Kemudian diangkat akan dia atas sarir dan ditanggung akan dia atas batang leher malaikat. Kemudian cok Nabi Adam nyang 30 meter rayeuk gaya Nabi Adam, geupeuék ateueh kok malaikat. Ateueh kok geupeuék lagée nyoe tapeuék aneuëk miet ateueh kok teuh. Lheueh geupeuék ateueh kok ateueh leher malaikat, firman Allah Ta'ala bagi mereka itu, "Berkeliling oleh kamu sekalian dengan dia pada segala langit dengan sarirnya supaya melihat ia akan ajaib segala langit." Geuyue peumaén Nabi Adam bak malaikat oleh Allah, nyan dumna langét peuék treun keuliling dan barang yang di dalamnya, maka bertambahlah yakin, maka berkata segala malaikat, "Hai Tuhan kami, mendengarlah kami dan taatlah kami." Maka menanggunglah ia akan ia oleh segala malaikat atas batang leher mereka itu. Geudeungoe lé malaikat, geucoklah Nabi Adam, geupeuék ateueh kok malaikat, geuputa-puta langét, geupeukeulileng-keulileng langét. Ya, keu meunan. Dan berkelilinglah dengan dia di dalam segala langit sekedar 100 tahun. 1000 thon geujak peumaén Nabi Adam lé malaikat. Ya, 100 tahun, 100 thon. Keu 1000, 100 thon. Maka Nabi Adam lam syeuruga padum treb? Nyang keu 100 thon. Kon uroe nyoe geucipta Nabi Adam singoh geupeugah Siti Hawa, nyang geupeutreun ju u bumoe kon. Na geuteumeung jamaén, na geuteumeung rasa syeuruga Nabi Adam ngon Siti Hawa seulama 100 thon. Ya, meunan. Jadi trép Nabi Adam dalam syurga, yaitu 100 tahun. Menjadikan baginya satu kuda daripada kasturi, na geupeugét kuda lé Allah lam syurga keu Nabi Adam daripada kasturi yang putih, namanya Maimun. Na kuda. Ya, Maimun na kuda. Kuda nyang geuék lé Nabi Adam nyang geupeugét lé Allah, nyang geupeugét daripada kasturi. Na aneuk kuat meusipak takheun laju Maimun kah. Hai kuda. Jeuet cit berarti nyang keuh nyan kuda. Hai kuda lam syurga, jeuet cit. Ya, ata Nabi Adam ék. Ya. Lagée Ainul Mardiyah. Gét cit nyan nan bidadari lam syurga paling lagak nyang keuh Ainul Mardiyah. Ya. Dan baginya dua sayap daripada mutiara dan marjan. Ya, sayap kuda tersebut daripada mutiara dan marjan. Ya, kuda lam syurga na sayap, beda kuda inoe. Maka menaik akan dia oleh Adam alaihissalam dan Jibril mengambil kekangnya dan Mikail alaihissalam di kanannya dan Israfil di kirinya, dan berkelilinglah mereka itu dengan dia pada segala langit sekaliannya. Ék Nabi Adam ateueh kuda, malaikat wiyeu uneun ngon keue jak peumaén Nabi Adam. Lagée tanyoe jak ba aneuk keunan nyan, peue kheun, moto-moto buet, peuék aneuk ikeue ngon grek, tulak reuk. Ha, jak peumaén. Nabi Adam reuka lagée nyan. Ya. Dan berkelilinglah mereka itu dengan dia pada segala langit sekaliannya, dan memberi salam atas malaikat. Maka berkata ia, "Assalamualaikum." Maka malaikat, watée Nabi Adam nyan peumaén, meurumpok dumna ureuëng, maka geubri saleuem lah lé Nabi Adam kepada dumna malaikat, "Assalamualaikum." Maka berkatalah mereka itu, seuôt oleh malaikat, "Waalaikumsalam." Maka berkata Allah Ta'ala, "Ya Adam, inilah tahiyat engkau dan tahiyat mukminin daripada zuriat engkau antara mereka itu hingga hari kiamat." Nyang keuh nyoe tahiyat. Maka di bak watée tanyoe tahiyat, "Assalamualaika," tetap disaleuem. Nyang keuh meunan. Na pertanyaan? Hai nyang atai luwa kitab nyang keuneuk tanyong peue lé kadang na bak duduek-duek ya. Hana peue jawaban lom. Insya Allah nyang jeuet tajaweueb, tajaweueb. Ukeue ka bak masalah geupeugét malaikat oleh Allah Taala. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, padum. Kaji tanya nyu. Kiban? Daqaiqul Akhbar. Seuhaloh-haloh berita dalam Daqaiqul Akhbar. Ta sama dia haju na ta. Na pertanyaan? Hana muphom mandum, ah? Na muphom lé. Nya nyang ka neudeungoe jih, neupeugah-peugah. Ya, ya. Bak aneuk-aneuk ni. Ya, jadi teupeue sikrek dua krek tentang agama. Ya, kiban geupeugah Nabi Adam, keu doa beumuphom mandum. Sa, sa. Oh. Meunyoe su deungoe, sa. Sabab hana aurat. Sa. Sa. Sabab aurat lam seumayang meunoe. Seubeutôi jih nyan sah, hana membatalkan seumayang, teuma makruh. Makruh. Ya. Hanjeuet keu bateue seumayang. Ya, su. Teuma lagée aurat, aurat ureueng inong. Su keunan peugah aurat ureueng inong. Sampai lé bak azan lé.